Интернетде «Алан, той боллукъду Учкекенде, келигиз» деб джазылгъан эди да. Уллу Къарачайдан Гитче Къарачайгъа учуб келдим. Тёрт джанына къарадым, изледим, терледим. Киши табмадым. Сора ма бу сюйюмлю къарнашыбызгъа тюбейме да. Былай-былай десем да, киши джокъду, билмейме, не зат алан той хапарды ол, дейди да. Сора танышдым да, бир сейир хапарла айтды. Ол себебли бош кетмейим, къуру къол бла кетмейим, мен къарнашымы табханма. Къайда? Алтыным. Айтчы энди Кечерукълагъа, Байдыматха къалай джууукъ джетесе? Он меня обнял, сказал, что мы родственники, троюродные братья с сестрой. Ильяс, бери къара. Ильяс мени къарт атам. Ильяс бла Тохтар Юнюсню джашларыла. Да. Аланы эгечлери кимлелле? Ма мени бабушкам Къара, Капушла дерде болгъанды. Къалмукъ, Ача улу Хаджумарны. Эмук деб да болгъан бир эгечлерине. Къалмукъ, Эмук. Эсинге тюшюр. Болду. Болду. Болду немеле да болгъанды. Шамалла да. И Хаджимат, Бостанла да. Бостанладагъыла да, биз да Капушлары, мени ана къарнашларым. Ну, мени къарт анам чоту. И Къочхарла да. Былайда Тохтарла да, былайда Тохтарны юч джашы болгъанды. Гылык, Хаджимурат, дагъыда бири къалай эди? Тохтар Кечерукъладанмы болгъан? Ну, Тохтар прабабушканы немеси, сени къарнашыды. Аллах, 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 машаллах. Мен ма, билемисе, атынгы энди, кесинг тукъумунгу атынгы да бир айт, джангыдан. Атым мени Сейтали, кесим Капушладанма, анам Кечерукъланы къызыды. Анам Кечерукъланы Къарады, Юнюсню къызыды. Машаллах, биз ючде турабыз. Сен бла мен къарнаш бла эгечбиз. Билмей тургъанма, мен джууукъларымы билирге керекме. Къартлыгъымда билсем да, билмей къаллыкъ тюлме, машаллах. Мен Къарачай шахарда, тюз меркезинде, меркез деген центринде джашайма. Кечерукъланы Байдымат десенг, сакълайма, къачан да, къачан да. Учкуланда ким къалгъанды? Учкуланда, айтайым ма бусагъатлай. Атамы Рамазан. Рамазанны ненча сабийи болгъанды? Рамазанны. Ильясны, вернее. Ильясны, мен айтайым. Даум, ма мында джашайды, терезеде. Дагъыда бир къызы, джигити да болгъан. Парыз. Парызны эки джашы, бир джашы сауду бусагъатда. Николаевкачыла. Андан сора Рамазан. Хо, Рамазан, Тауджан ауушханды, неме, сабийи джокъ эди. Кёккёз. Кёккёзню да эки къызы бар эди. Бир къызыны сабийлери джокъ, бирини уа туудукълары ишде барды. Ала да Николаевкада джашайла. Алаймы? Къыз чотлармы алалла? А джаш чотдан? А джаш чотдан атамы. Ильясны ненча джашы болгъан кесини? Ильясны эки джашы болгъанды, Рамазан бла Сейтмазан, къалгъанлары ауушхан элле. Бирлери къазауатдан къайтмай къалгъанды. Атын тюз айталлыкъ тюлме. Рамазанныкъыла бармыла? Рамазанны да бир джашы ауушду, бардыла ма бусагъатда бир, эки. Уллу Къарачайчымыла? Уллу Къарачайда, Огъары Учкуланда джашайла, Сейтали деб бир джашы, Мухаммад деб бир джашы, машаллах, иги джашайла. Къызлары, тёрт къызлары барды, барысы да иги джашайла, юйлениб, балаланыб. А сизде Сейтмазанныкъыла ненча? Сейтмазанны биз эки къызы барбыз, бири эгечим гинеколог врачды, мен акушерка болуб 30 джыл чакълы бир ишледим. Къарнашыгъыз джокъду? Къарнашыбыз джокъду. Атам, бир джерде джашамасанг. Танымайбыз. Атам къазауатны заманында тутулуб, анда Киргизияда кёчгюнчюлюкде, Даумгъа дарман элте тургъанлай бир элден бир элге. Бу заманда болмай джюрюрге деб тутуб, тутмакъгъа атыб аны, и алайда аны бла джан берген, ёлгенди. Именно атла тюбюне, в общем, атла теплеб, ишлерге дробина бла, тели атла бла дробина да салыб, бичен ташытханла. И ма алайда атла шашыб, итден ары тюшюб, чархла эзиб, ат аякъла эзиб, ма алай джан бергенди, 5-6 кюн джашаб. Ивановка элде, Красноречкада джашай. Сен а къайда туугъанса? Биз анда, биз да Киргизияда джашагъанбыз, Фрунзадан узакъ болмай джашагъанбыз. Да, вот биз да алайда, къалайда тура эгиз? Фрунза, Петровканы къатдыгъында тургъанбыз. Петровкада. Къарабалта, Петровка. А элигиз именно къалай? Ортасында. Юйдегинг уллумуду? Джокъ, джокъ. Айт. Бизде ючеу болгъанмы боллукъду. Джангыз сабийибиз барды Америкада. О, не ишлейди, къызмы, джашмы? Джашды, Америкада. Юйленнгенмиди? Огъай. Бери джыйылсын де, не затды бу чот? Да, 11 джыл джашайды, не этеди? А келин а не ишлейди, юйдемиди? Да, мында да. Джашамайбыз. Ол да Черкесияда джашайды. Джаш, мекямлы алгъан, къайдам, джашайды. Сен кесингмисе сора юйде? Мен кесим былайчыкъда джашайма. Терезечигим мен алгъын. Терезеде да бар юйюм, ол да атылыб турады алай. Къачынчы джыл туугъанса? 51-й мен. 51-й? 2 джылчыкъгъа гитчесе менден. И Азиядан эсингде не къалгъан? Джукъ къалгъанмыды? Да былай, эсинге 8 ай болгъан меннге. Алай уа билмейме, но. Былай къайтхансагъыз да ишде, былай, не ишлей эди ата-ана, эсинге бир тюшюр. Алай уа билеме, атам фермада ишлей эди. Не ишлей эди? Малчы болуб ишлей эди фермада. Ананг а? Анам а домохозяйка, чюгюндюр ишлей эди, не ишлей эди? Анда чюгюндюр ишлемесенг. А сизни къайдан кёчюрген элле, ата-ананы? Къайсы элден? Терезечиле болгъанбыз мындан кетгинчи. Ма сиз анда къалыб кетгенсиз. Ильяслары. Хо. Юнюслары да былайгъа Терезеге тюшгенле. Анамлары да Терезеге тюшгенле. Хаджиматлары да Бостанлагъа чыкъгъан. Ала да Терезеге тюшгенле. Былай бирге ангылат ол джууукъларыма барысына да. Байдымат эгечигизди деб, ма былайда Гитче Къарачайда эгечлерим, къарнашларым, уу деб къууансынла, мен да къууанама алагъа. Бошалдыла, былайда бир 50 адам болур эди сени. Ой, Аллах, Аллахым, къалай бошалдыла. Кимни таныйса сен, ма белли ичинде, белли эди. Ма Даум, Даум эди. Къара бла Палийни таныйма. Хо, Пали, ма бусагъатда Къараны къучакълаб келе турама. Ой, аман болгъанча, къарт болгъанча. Таныб, ариу айтыб, джылаб, аз келесе деб, ма къучакълады. Эси барды, не? Эси барды, хар затны помнит. Она где-то 36-го, 35-го года. Хо, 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 хо. Къалай этейик? Чакъмайды тукъумубуз. Билмейме, некди алай. Да, кечерокъда. Алай аллына бармай. Къылыкны юч джашы барды. Бирини аты Ильясды. Ол прадедни атын атханла. А къайда туралла ала? Терезеде. Тохта, ма ол главный орамда. Мен алагъа баргъанма. Баргъанма мен алагъа, онг джанында юйлери, не? Андан келе онг джанында, мындан бара сол джанында. Былай кёпюрчюкден ётюб. Былайда Кечерукълары Матайлары деб да барла. Матайлары. Ала да сизни бла, хо, Матайлары да алайдыла, хо. Прямо кёлюм бир мийик болду. Бу аланы тойлары, тойланмагъан эсе да, кёлюм токъ болду. Къайдам, чайнаб-чайнаб алан той болду. Эй, джамагъат, ёрге къобугъуз дегенлеринде, ёрге къобхан огъай эсенг, къанатланыб учуб келгенимде бир къараб учётха. Къайсы районда джашагъанбыз дейсиз да, Киргизияда? Киргизияда Красная Речка, Фрунзе бла Кантны арасында бир эл болгъанды, Иссык-Атагъа бурулгъан джерде. Къайсы району, къайсы? Район бир Ивановский дейле, бир Кантский дейле. Кантский, Кантда болгъан. Она менялась, то Иссык-Атинский дейле. Иссык-Ата деб курорт бар эди, бизден узакъ бармай, ма былай сол джанына. Иги джерде джашагъансыз. Иги джер эди, хо, иги джер эди. Исси джер, иги джер. Атанг, ананг алайгъа тюшюбмю къалгъанла? Анда тюшюб, анда юйленнген. Къарачайчыла, хо, болуб анда тюшгенле. Хо, анам Текеладан да, Къазанчыкъладан, Кокай деб джыры да барды. Джигит джаш болгъанды. Хо, ариу адам да болгъанды. Ма ол Кокай анамы атасыны къарнашы болгъанды. Мындан кетгинчи аман ауруб тура эди деб, джыры болгъан Кокайны кёргенме деб анам хапар айта эди. Да бу джыры кюйюу болгъан эсе, былай дегенде да, энди ауругъан заманын кёресиз, ансы ариу адам болгъан деб, алай айтхан эди бир адам деб, бу сёз къулагъымда къалыб кетген. Къарт атам аллай ариу кишиди, артист деб къоярса, Шамил деб, гюрбеджиде ишлей эди. Аллай гюрбеджи эди, тюрлю-тюрлю затла этиб, Къыргъызияда ол сабийлик заманымда эсимде къалгъанды. Сора ары джыйылыб барсакъ, эсимдеди ол мороженола, бузламамы дейим, мороженое алыб бере эди да. Сора ма былай, билмейме, къалай айталла, шкура, шкура къалай дейле, териден этилген эди. Ма былай къобузну къарталарча, ёрге, энгишге неме этсенг, хух, хух, хух деб, былай отчукъгъа, от. Гюрюк дейди анга. Къалай? Гюрюк. Гюрюк. Биринчи эшитеме. Ол гюрюкню алгъын былай тартхан. Ма алай этеди, хо. Сора фу этдиреди. Хо, отну юрген этеди. Хо, от бек джана эте. Сора, айт да, бир бер, мен да алай бир этейим дегенем да, берген эди. Эсимден кетмейди. Бир ариу киши эди, сау къалыб. Аллах. Дагъыда не зат эсибизге тюшюрейик? Эки къыз болгъансыз, джашыгъыз болмагъан. Болмагъан, болмагъан. Бир врачым, бир эгечим врач да айтдым да, неме этиб, вот, эки, юч джашы да бар. Мен эм уллулары, 49-чу джыл туугъанма. Так, энди тукъумларын айтчы джангыдан, мен багъалы эгечлерим, къарнашларым дейим да, сен ма бу тукъумдан айт. Да, тукъумдан а. Энди айта бар. Мен эсимде къалыр. Немени? Кечерукъда джукъ. Тохтарны къызлары, эгечлери. Ким Тохтарны? Юнюсню, я, Кечерукъланы. Ха, так. Тохтарны юч джашы. Эшитемисиз? Эшитемисиз, багъалы къарнашларым, аладан туугъанла? Мен сёлеше тургъан адам да болмагъанма, тап сёлешген. Ай, бол, тапды, тапды. Дагъыда ким айтып берир джууукъларымы? Юч къызлары Малокарачаевский районда болгъан. Бири Бостанлада Хаджимат деп, бири Капушлада Къара деп, бири Къалмукъ деп, Къочхарлада. Болду, болду. Уллу къарачайчы болгъан, мындан кетгинчи да болду. Шамалла дерде болгъанды. Тётяларыбыз. Аны юйдегиси да Эркехан зат деп, Счастливый деген элде джашаучан элле, ауушханла энди, адамлары бошалгъан. А ким, тукъумлары къалайды Счастливыйдегилени? Аланы тукъумлары, кеслери, тукъумлары немеледен элле? Къочхарладан дединг да? Огъай. Шамалладан элле. Шамалладан. Эркеханны тюбегени Къоркъмазлагъа тюбегени. Уллу къызын таныйма Эркеханны. Аты къалай болур? Эркехан. Къоркъмазлагъа да. Ма ала бла табаргъа боллукъду барсам. Да, кёп барама. Эркехан деген атны запомнить этсенг. Хо, да, ма уже запомнила. Сёзге тюшюрюу болгъанды. Аны танымагъан адам болмагъанды. Счастливая деп, центральный учкуланчыла джашагъан джер барды алайда. Алайчыкъгъа барсагъыз. Сен не ишлегенсе джаш заманынгда? Да, мен а джаш заманымда потребкооперацияда ишлей эм. Тюкенчи эм ёмюрюм. Охо, бир заман, кёп заманны потребкооперация. Хар ким тёгерегинги ол мюлк аз зат болгъанда, товар аз зат болгъан сагъатда. Хар ким, уллу, гитче да, тамадала да тёгерегинге бура болур элле, бурула, шохлукъ джюрютюрге излеп. Да, заман а къалай кетип къалады, дженгил. Перестройка болгъанлы, джукъгъа да джарамайды, тура юйге кирип. Да джангыз кесинг бир мадар этерге уа керек эди. Нек тураса кесинг? Неме. Ишлеген. Бизни возрастыбызда да иш джокъ. Сен ма былайда бу дом культурадамы ишлейсе? Ха, охранникме. Охранник бла? Юч кечеден бир кече. Юч кечеден бир кече. Ай, боллукъмуду айлыкъны сорургъа? Минимальный. Сколько это минимальный? Просто 9712 рублей. Аха, ну. 9712. Ол да игиди, ётмек бла шекерге джетерикди. Джарайды, ол да газны тёлейсе, мынга тёлейсе, мынга тёлейсе. Машалла. Юйдеми, квартирадамы джашайса? Ма былайда квартирада джашайма. Ненча комната бар? Ол да кёп затды, эски аптекады, беш комнатасы бар. И ма джангыз кесингми тураса? Атылып турады ол да, бардак ичи. Этилмеген. Къайсынчы этажда? Первый этаж. Первый этаж, аламат. Къалайдады ол? Ма былайчыкъда. А келин джангыз кесими турады, мен аны бла бир сёлешейим. Мен аны кереклисин бир тапдырайым. Не затды бу чот, мени быллай ариу къарнашымы атып, кёрмейсе аны. Да. Не, ушагъыбызны джаратдынгмы, къарнашым? Сизден сора Кечерукъланы мен кёп биле кёреме. Да биле болса, мен айтама да, джууукъларымы иги билмейме мен да. Къарнашым, сен а кимледенсе? Байчораладан. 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 Мындамы ишлейсе, сен да атынгы айт. Атынг къалай? Бекмурза. Бекмурза, къалай ариу атынг бар, машалла. Да. Энди алан тойну нек чачхансыз экигиз? Тюзюн бир айтыгъыз. Да, атлашды этгенле, чачмагъанла. Нек? Да, ким билсин? Дарыгъан болла тепсеучюле, джангыдан тепсе. Эс джыйсала, джангыдан тепсе. Керексиз тюшгенлик болгъан болур, атлашды этгенле. Ол къызчыкъ къайры кетди, олар ким кирди? Кирди. Танымадым ким эсе. Угъай. Да. Былайда адам болмаз эди. Да, джашла, сау болугъуз, ма бу ушакъгъа да. Анда мен айтама да, зыраф келгеним зыраф болмады, бек къууандым, ма былай къарнашыма, бошалгъан болса, бир адам да къалмагъанды, атангы двоюродныйлеринден, ансы анам да тачыкъгъа ёлген. Ну, двоюродныйлени балалары бар шойду да, мен аланы ма былай къолгъа аллыкъма, тохта. Ала да бошалгъанды, эгечим бла мен къалгъанбыз. Дагъыда бир дядябыздан эки къалгъанды, бир тётяларыбыздан да бир адам къалгъанды, Лайпанов деп, Юра деп. О, бир танымайма. Бошалгъандыла. Биз чынг-гитче къызларыны чынг-гитчесиме мен. Мени немем, анамы уллу къарнашы анамдан 26 джыл уллуду. Аны неме, къызындан туугъан менден уллуду. Аллайла болгъанла алгъын. Сагъатда джокъ аллайла. И, къарнашым, бир зат бир сорайым. Къайсы шахарда джашчыкъ сеники? Бизни племянник. Чикагода джашайды. Чикагода. Аты къалайды? Расул Айбазов. Айбазов Расул из Чикаго. Байдымат Кечерукълары санга уллу салам айтады. Эм да къаты-къатычыкъ къучакълайды сени. Болду Америкада тургъанынг, бери кел, мен сеннге бир ариу къыз тапханма Уллу Къарачайда. Джет бери, башхала къачырып кетгинчи. Сау-эсен тюбешейик, джанчыгъым, барыгъыз да. Америкадагъыла бла да, сизни бла да. Сау болугъуз. Аллах разы.